sevgili izleyiciler. Bugün siyah turpumuzla doğal öksürük şurubu yapacağız. İçine hakiki kendi balımız olan arılarımızın ürettiği hakiki Muğla balıyla size bugün öksürük şurubunu yapacağım. Evet, yıkadığım turpumuzu şimdi oymaya başlayacağım. Bir oyacak yardımıyla bunu yapacağım. Elinizdeki oyacağınızla çok rahat bunu yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi içini oydum. Yani çok da böyle ince yapmamamız gerekiyor ki oradaki o antibiyotik özelliği taşısın. İçindeki o beyaz kısım sulanıyor çünkü sabahleyin. Onu size de göstereceğim zaten son halini. Şimdi içine hakiki bal koyuyoruz. Ben alt kısmını birazcık temizledim. Yani siz de dışını iyice yıkıyorsunuz. Ondan sonra da iyice temizledikten sonra ben bıçakla kestim alt kısmını. Onu da size göstereceğim şimdi. Şimdi balımızı yerleştiriyorum. Daha sonra bunu bardağın içerisine koyacağım. Bakın şöyle altını koydum. Şimdi onu bardağın içine yerleştireceğim ve işlemim tamamlanmış olacak. Evet. Gördüğünüz gibi bardağı yerleştirdim. Uygun, evinizde hangi bardak uygunsa o bardağı yerleştiriyorsunuz. Bakın göstereyim. Altını kesmiştim. Bardağın içine yerleştirdim. İçinde de ağzına kadar bal koydum. Sabahleyin uyandığınızda bu balın tamamen eridiğini, incecik sıvı haline, şurup haline dönüştüğünü göreceksiniz. Aşağıda biriktiğinde zaten göstereceğim size. Şimdiden hasta olan çocuklarımıza, hasta olan arkadaşlarımıza geçmişler olsun. Şifalı bir hale geliyor. Geçmişler olsun hepinize. Teşekkür ediyorum.